Kristu dòng taq vnvm vchvngrì shvngbe svng pàmvrà wvnge. Dèyaq gø Galati lèga 2 tut 1 ciq kèní røì nø cv̀nshìlv́m waí. 14 nǿng mèpvng ngà nvng Barnaba nø Tito gø shølshò nø Yerusalem svng vrá dìv́mshà. Yalòng nø Gvrayí shø̀ngran tiqpv̀n dètan dakngà rvtnø wv́ngzàrì dvhø̀ dvshvng bǿngà we dvbùshv̀ngkà lòng dang Yerusalem taq vl we shaqré shaqtvngrì svng dvtálv́m rvt dìv́mshà we íe. Akvt høq ngà dvzaq shø̀ng rá ngà we bv̀nlì mvtúrì vshø̀ng mø̀ílv́m rvt weyv́ng shølshú wáshìrì svng vzv̀ng mvyø̀ ní dvtáng yv̀ngà. Ngà mèpvng zv̀npè Tito nø Heleni vsvng í we angmaqí ang svng rvmøl vtóng màcv́n mvdaq màa lò. Dvzv́r Polo Yerusalem svng dì yà ngì we mvtú shø̀ nòe. Dvzv́r Polo Yerusalem svng dì yà ngì we mvme poq v̄le. Shànshér lèga taq nv̀mlat poq nø Polo nøt vwv́ngshì ráì mèpvng dvshø̀m lǿng lé ráì kè tiqkvt dì yà ngì. Vrá ní poq nø Yuda móng vsvngrì dvpvt dvshá zā we vlu dvtuqalv́m rvtnø tiqpoq dì yà ngì. Yapoq dang nø Galati lèga taq màdvbá yà ngì. Vrá shø̀m poq wa poq nø wv́ngzà móng taq dvbùshv̀ngkà dvshvngá màdvgvp Gvray Gvsvng dvgùng kadø bung we svng dvshvnglv́m rvtnø íe. Yapoq taq ang bv̀nlì wá pv́ngshì we 14 nǿng lé ráì kvt dì poq íe wae. Yapoq taq Barnaba gø Tito gø zv̀ne wae. Barnaba nø dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq Polo nvng tiqdø dvzaqshì pè íe. Angí wv́ngzà rvgaq svng dvbùshv̀ngkà mvme dvshvng bǿà. Pisidia móng, Antiok wamà, Ikonium, Listra nvng Derbe wamà høq shvngø̀mré shvzøng bǿà we íe. Yarì dang angmaq svng shá dvzv́rlv́m rvtnø dì yà ngì. Pàrvt wa nìnø we rvgaq taq vl nø noqshì ráì we vsvngrì nø wv́ngzà dvcìrì wa í rvtnø dvgùng ringrì a lò we dvzv́rrì Piter nvng Yaku Yohan maq shaqrérì yv́ng svng vzv̀ng yadang shá dvzv́rrà rvtnø í yà ngì. Pàrvt wa nìnø angni wedvgvp høqshaq dvzv́rrì nvng Yuda svng noqshìrìí wv́ngzàrì svng dvbùshv̀ngkà shvngøt nò we bv̀nlì màvl yv̀ng. Chutchv́ng lún we mòngkà nø nøngmaq Yuda svng dvpvt wa íe wan angmaqí nø wedø dvdvm yà ngà. Wervtnø wv́ngzàrì svng Gvrayí vtoe. Wv́ngzàrì gø Gvray noq, Gvray kaq noqshì ráì wa lòng nø angpúng yv́ngø chv̀n vnv́n shǿn màshvla we í yà ngì. Wervt mvdø̀ng nø wv́ngzàrì svng Gvrayí vto dá rà wa lòng angmaqí gø dvdvm rǿnlv́m rvt íe. Wepoq taq Tito vbáe wa we nø Tito nø wv́ngzà pè í yà ngì. Wv́ngzàrì Gvray noqshì ráì wa lòng angmaq svng cvkse ku shìvnglv́m rvtnø í yà ngì. Yalòng nø angmaqí dvdvm vléò lòng svng mvdóngàlv́m rvtnø gø í yà ngì. Angmaqí vléò we nø wv́ngzàrì nø ciq lvpat gø̀nshaq lún màpǿ Gvrayí màto wa nø dvdvm vlé yà ngà. Welòng nø welòng vlé yà ngà lòng svng léò we angmaq svng shìvnglv́m rvtnø í yà ngì. Vbìciq pvngwàciq gvrølv́m íe. Wedø ínìgø shvngø̀mré vdòng svng mvyø̀ ní gòng ráì we vnvm vchvng tiqmaqí nø nøngmaq svng vshuq wáshì dvzv́rlv́m rvtnø Kristu vdòng taq nøngmaq vdáì we shvlángshaq lún vkv́ng lòng svng dvjv́mshú wáshìe. Dìng we dvbùshv̀ngkà yalòng kadvgvp gø namaq vdòng taq v́l dønglv́m dvpvt nøngmaqí angmaq svng tiqhv́ncè gø mvyì la yà ngì. Yayv́ngø mvyø̀ ní gòng ráì we dvjv́mshúrì tiq mvdò v̄le wae. Dvzv́r Poloí dvsha ngò we mvshǿl svng vtùlv́m Yuda vsvng tiqmaq nø vyv̀ng pòr dø gwāshì nø gòng ráì wae. Vsvng yarì nø jø̀ngjǿng dvzv́r Polo nvng angí dvsha ngò we mòngkà svng kv́mrì nø mø̀í. Vsvng yarì nø dvzv́r Polo svng vtùlv́m ang svng cip lálv́m rvtnø noqshì svng dø dvpéshì nø gòng ráì we íe. Vsvng werì nø Moshi dvrá dang svng vtv́ngshaq nøtlø̀m vsvng íshàe lv́nshì nø dvzv́r Polo mèpvng mèpvng dvshokshú wáshìlv́m dvzaqshì yà ngì rì íe. Vsvng yarì svng nø shànshér lèga taq Yuda vsvng mvdø̀ng mø̀í we vsvng rì íe a lø Roma lèga 2 tut 28 ciq 29 cì taq vrá dvzv́r 2 tut 9 cì taq nø angmaq nø cáng dvkøqshì rà vsvng rì íe gø a lòe. Angmaq nø kadv́ngte dvzv́r Polo svng vgv́mlv́m dvzv́r Poloí shø̀ nò we mòngkà svng mvshø̀nlv́m cip lá dvzaqshì nìgø dvzv́r Polo maq nø tiqhv́n gø nøt mvtìn yv́ng wa lòng shø̀ nò we íe. 2 tut 6 ciq gvrølv́m íe. Vshaq dvgùng ríò mvdòí gø ngà svng pà tiq pv̀n rvmalv́m màvl. Gvray nø vsvng mv̀rshv̀m màrvwìng pè í rvt angmaqí kapà dvgùng ríò nìgø ngàí pà gø mvsuna ngò. Yayv́ngø Gvrayí nø vsvng mv̀rshv̀m màrvwìng rvwìng we mvwàó wae. Yuda vsvng wv́ngzà vsvng wa nø rvwìngò we nø màvl wa lòng nø shvkse mvme Poloí gø yv̀ng bǿà. Vzv̀ng gø Poloí gø mvshí ngò rvtnø Gvray nø nøngmaq Yuda vsvng Gvray wa íe wa nø lv́n yà ngà. Yalòng màdu we svng Poloí cíng bǿà. Wervtnø wenila ring we dvgùng ríò rì wa wa we dvzv́r pèla svng vhǿmlv́m rvtnø pà gø ang góng mvngì svrelv́m màvl, mvkvmshìlv́m gø màvl. Pàrvt wa nìnø gvray ang nøt kadø í lòng vcingshaq í rvtnø íe. Shvngø̀mré nv̀mlat nila mvril taq Yuda vsvng nvng wv́ngzà vsvng rì angmaq dvhø̀ taq nø vkung tiqlùng í dvhv́ng padø angmaq nøt màbóng we gvzá vl yàngì. Rvcv́ngcè rì íá mì nìgø angmaq tiqdø cv̀n nø v̀llv́m lòng nø kadø gø bǿn mvdaq dø angmaq vdòng nøt taqni zv́ngshì yàngì ku íe. Wervt gvray gvsvng í Polo nø wv́ngzà rì svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m, dvzv́r Piter svng nø Yuda vsvng kaq dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m tapè tadang taq gvray lv́ng yà ngà ku íe. Yalòng svng nø dvzv́r rìí gø cíng yà ngà rvtnø Polo nvng Barnaba svng angmaqí vtō yà ngà wa nø 2 tut 7 ciq vdòng taq wedø v̄le. Mvshǿl yalòng nvpni yaq gvdø tut shø̀nlv́m íe, shvngbe svng pà mvrà.